kra n yemdanen am tmest n iɣiɣden, bdan ttenfufuden ɣer tegmat ad tt-snegren. Tekksem awraɣ d uzegzaw, terram nnejma wehlal, d win kan i d leslak-is. A Muḥend n At Yiraten, a mmi-s n tsedda ɣlayen, fell-ak tettkel JSK, ad s-teɣbuḍ lsiyasa. Ay aḥeddad n At Yanni, xdem-iyi-d sin yebzimen, mi m-nniɣ a JSK, icrew waggur d-ilulen, bɣiɣ aggus n lfeṭṭa, d netta ad aɣ-isduklen. Tanemmirt. Azul fell-awen déjà, Dda Racid, azul akk les supporters de la JSK anda ma llan, di rebɛa tɣemmar n ddunit. Ad ak-d-iniɣ a Dda Racid, qqaren-ak at zik, amennuɣ n yizem yiwwas, amennuɣ ḥaca-k winat kul ass. Nekkini, pour moi, pour le moment, l'affaire-agi dayen terréglé pour moi, nekkini. Dayen, c'est bon, parce que tura, est-ce que le projet-nneɣ, est-ce que amennuɣ-nneɣ n wagar-aneɣ. Iḍelli sḥusfeɣ nekkini uliɣ dans un live, anda llan akk, isem-is tura, ṣḥab, ukad akken yettsupportin le mal de la JSK, eh ben, on s'est fait insulter, hein. On s'est fait insulter parce qu'on défendait le projet n Mellal, et puis on les a mis au poteau, puis on assume ce qu'on dit. Ça veut dire on a un projet, ukad-nni, i d ukad-nni, ad ners imukan-nsen. Nekkini gma, ma yella wacu i d-yenna, gar-as d yiman-is, il peut rester, ad ibarek licir, ad as-iniɣ ɣelṭeɣ a sidi akkenni, neɣ akka i ɣelṭen, ulac aɣilif. Nekkni nusa-d ɣef yiwen le projet, nusa-d ɣef le projet de la JSK, premier lieu, nusa-d ɣef la façon amek i yettwakkes Mass Crif Mellal, fiḥel ma nuɣal-d akk amek i yettwakkes. Nusa-d ɣef ikad-agi la direction akkenni ad aɣ-d-insultin, tura ma tenniḍ nekk d aqbayli ad ak-d-rren lḥaǧa nniḍen, t'es obligé à chaque fois de te justifier, tu es un nationaliste, aql-ik d azzayri neɣ d ayennat. Bon, bref, ayagi nenna-t-id, nɛawed-it-id, mais c'est pas, on va pas les répéter. Donc, tura i k-d-yenna Dda Racid, tella urgence. Actuellement, prochainement, atan yella le match, la JSK, atan lancin-d les réservations, bac ad d-asen si Alger ar, isem-is tura, ar Tizi Ouzou, bac pour remplir le stade. Pour 800 dinars, ils vont remplir un truc. Xeddmen la propagande parce que ẓran belli que les vrais supporters de la JSK, Leqbayel iḥurriyen, parce que la JSK, c'est la Jeunesse Sportive de Kabylie, donc ad iniɣ d Leqbayel, j'assume ce que je dis, d Leqbayel, c'est un club kabyle, un club n Leqbayel qui joue dans le championnat algérien. On est des Algériens, mais avant tout, aql-aɣ d Iqbayliyen. Donc, voilà, tout en sachant tura la langue qui est tamaziɣt, c'est une langue nationale et officielle, mais qui, pour moi, c'est une fierté, ma akken walaɣ tifinaɣ-nni, tettwaliḍ di tricot. Ɛan twalaḍ xedmen-d annoncé d'un joueur, kksen tura JSK-nni tifinaɣ, ttwakkes deg tricot. Donc, c'est tukli. Donc, usan-d ad fasin kullec, usan ad tt-leɛben, comme quoi ad tt-leɛben, c'est des nationalistes mieux que les nationalistes. Nekkni mačči d win i le plus important. Nekkni nenna-d la JSK avant tout, le reste irkelli d tikerkas. Donc, ici, kan a Dda Racid, bac akken ad clore le sujet-agi, i k-yeɛnan akked la personne-agi, nekk a wi yufan ilaq ad tefrum di le privé, parce que c'est pas le moment tura a Dda Racid. Ah, parce qu'il n'a pas répondu. Wallah, ma nwiɣ akk, xaṭi, il n'a pas répondu. Ceggeɛ-as albaɛḍ nniḍen, ceggeɛ-as albaɛḍ nniḍen. Voilà, ulac. Mais bon, ulac fell-as. Non, je tourne la page, je tourne la page. Il faut tourner la page. Il faut tourner la page de cette, l'histoire-agi, parce que mačči d wagi d le combat, neɣ yeɣleḍ, voilà. Ur iqers ur d-idur, neɣ inwa mal, ur ɣli tmegraḍ, ur yelli. Ass azekka, ad ken-yefk lḥal ad d-mlilen, ma temdumum-d imesmaḥ, ulac acu yellan n wagar-awen, d wagi le plus important. Mačči ad d-nejbed, parce que nekkini iḍelli, qqareɣ di les lives-nsen, jamais ad d-jebden yiwen-nsen. Iḍelli tella la page n Ɛin Neɛǧa, la d'autres pages n yirkul, ad teqqimeḍ kečč iman-ik dinna, u ad d-tafeḍ lɣaci la d-kkaten deg. Mais ukad deg wacu la d-kkaten, ukad mi d-yulin. Yuli-d, isem-is tura, yuli-d Rikos di la page anda i d-yuli Ben Ɛebdi, eh ben, il s'est fait insulter. Uliɣ-d nekkini derrière, je me suis fait insulter. Donc, atan, nekkni, on n'a pas quitté le terrain. Aql-aɣ din. Après, ukad akkin nniḍen, c'est des intérêts, et que ça m'intéresse pas. Nekkini sɛiɣ yiwen l'intérêt-inu, d la JSK, sɛiɣ yiwen l'intérêt-inu, le projet, mačči d Mellal, ad yuɣal s amkan, nekkni par la suite ad nuɣal s amkan-nneɣ. Amkan-nneɣ d acu? Ad nuɣal ɣer les tribunes. Atan le projet-nneɣ nekkni. Ur nesɛi aucun autre intérêt. I ukad i yesɛan les intérêts, et que ça m'intéresse plus, hein, je te cache pas, hein. Wala acḥal iberdan as-qqareɣ déjà, sakin aqal j'ai pris une décision, ur ssuɣel ad aliɣ di live-agi. Mais des fois, c'est plus fort que soi. Ur zmireḍ ara ad d-tiliḍ di live-agi, parce que nettḥassas la JSK-agi. Ur zmireḍ ara, amek ay d-yenna tura, ad terfuḍ, ma terfuḍ deg uxxam, ad terfuḍ des fois ɣef yemma-k terfa fell-ak. Sinon, zemḥal, sinon, ur d-qqar ɣur-s, azekka ad d-neṭqeɣ, ad neṭqen direct ɣur-s. Donc, la JSK-agi am tyemmat-nneɣ. Xas ad nerfu, xas ad nerfu, mačči ɣef la JSK ad nerfu, ad nerfu ɣef les personnes i ɣ-d-ixeddmen des fois ɛewṣen, des fois lehdur ur nesɛi ara akk lmeɛna. Mais on passe, nettekkes akk lecɣal-akini, nuɣal-d kan ar taytma-tneɣ, taytma-tneɣ d la JSK, le projet-nneɣ d la JSK, le reste irkelli, c'est en plus. Donc, waki le plus important kan a Dda Racid tura. Même, xaṭer, j'ai l'impression a Dda Racid, yella une troisième personne d-ikecmen gar-aneɣ, yesɛa des intérêts la personne-akini. Les demandeurs d'emploi, là, mačči d atmaten. Les demandeurs d'emploi, ils ont changé de camp. Ah, Karim, les demandeurs d'emploi, mačči d wigad-nni i iǧehden i d-qesdeɣ. Nekk, les demandeurs d'emploi i d-qesdeɣ, atni da actuellement ṭṭfen la JSK, usan-d wiyaḍ nnan ṭṭfen la JSK. Les demandeurs d'emploi i d-qesdeɣ beaucoup plus. D les chaînes, les égouts, ḥacakum, ḥaca qedrakum, i yebɣan ad récupérer, parce que ilaq ad twalim la communication, ur tt-ṭṭfen, lukan i d-ikkaten dima Crif Mellal, i yeṭṭfen actuellement les postes. Donc, d wigad-agi d les demandeurs d'emploi. Mais ulac uɣilif, llan wid yettarran ɣef iman-nsen, ukan normalement ad xedmen ciṭuḥ kan, ilaq ara ad tt-ḥesben ɣef iman-nsen, parce que mačči d nitni ad neqsed, xas des fois nerfu fell-asen, nesla leḥwayeǧ, mais ẓriɣ belli nekkini, la deux, trois personnes, même pas deux, trois personnes, zma dina d une personne, il a deux personnes, yettawi seg wa ar wa, tura, yettdétourni les propos n lɣaci, yettawi lhedra akken tella. Xaṭer yiwen ad iruḥ ɣur-k a Dda Racid ad ak-d-yini, yiwen ad iruḥ ɣur-k a Dda Racid ad ak-d-yini, han win flan yenna-d fell-ak, netta ad iruḥ daɣen ɣur-s, ad as-yini fell-ak, parce que nwala asmi akken i d-nebda le projet-nneɣ, nebda-d un projet-nneɣ, on est unis. A wi yufan nekkini, même atmaten-agi neɣ akk, akk, akk. Ad ten-id-cekkeɣ kul yiwen s yisem-is. Ad d-tadreḍ yiwen am Rikos, ad d-tadreḍ yiwen am Farid, ad d-tadreḍ yiwen am Murad, ad d-tadreḍ keččini, ad d-tadreḍ ṣḥab l'Amicale. A wi yufan, ad nemjamalet comme une seule poignée. Parce que ma nemjamalet comme une seule poignée, ad sen-nefk tiyita, ad ten-nesvibri. Ad sen-nefk tiyita, ad ten-nesvibri akken i ilaq. Ad sen-nesṭer, tura, ad ten-nhudd akken i ilaq. Parce que ur zmiren ara. Wacu d aɣ-d-ufan? Ufan-aɣ-d wa yekkaten wa s wa. Usan-d kra, la, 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 llan kra les 7 et les 8. Llan kra, ur tteffren ara di lmux-nsen, ur xeddmen acemmek, ur ttbanayen ara même pas udem-nsen. Ur ttbanayen ara même pas udem-nsen, ur ddren ara même pas au nom. Akka i d-nettali nekkni di live, akka i d-tettaliḍ keččini, akka i d-yettali Murad, akka i d-yettali Farid, akka i d-yettali Rikos, akka i d-ttalin, ur ixeddem acemmek, akka i d-yettali même Slimane Bessi, parce que même netta il travaille dans l'ombre, ilaq win ixeddmen ad d-nesdéclarer. Akken i xeddmen akk warrac akkin irkelli, sɛan l'intérêt-nsen de la JSK, mais tella yiwet la vermine. Tella yiwet la vermine, tettawi seg wa ar wa, tekkat lɣaci swaswa. Jacques Graf Reis, yettefra lqerru-is. Yernu ixeddem acemmek pour la JSK, il apporte rien pour la JSK. Donc, akka i d-nniɣ, llan des personnes la xeddmen akk pour la JSK, ilaq ad nkemmel, ilaq ad nkemmel akk le projet-agi. D wagi le projet-nneɣ, mačči nekkini, zemreɣ ad mseɛraqeɣ, ad d-iniɣ msertaɣ nekkini akked yiwen, netta iḥseb-it, nekkini ḥesbeɣ-t, mi yeẓra belli mačči d win ad gma, wala c'est pas un danger nekkini. Nekk le danger-inu mačči d Farid, le danger-inu mačči d Rikos nekkini, le danger-inu mačči d Murad nekkini. Zemreɣ ad mɣalaḍeɣ yid-sen, mais ẓriɣ belli ssiwleɣ ad iyi-d-yessiwel, ur yelli wacemma, parce que nkemmel daɣen le combat-nneɣ kan. Yezmer lḥal nemseɛraq di tiktiwin, yezmer lḥal, amek ay d-nenna tura, on est des êtres humains, des fois nhedder kan sans réfléchir, parce que des fois, amek ay d-nenna tura, nhedder s les sentiments trop. Mais netta ur ilaq ara. C'est vrai, peut-être qu'il va toucher quelqu'un dans son amour-propre, mais ma yella yiwen yeẓra le fond-is d acu yellan, yeẓra arquf-is yeṣfa, tu vas pas tenir compte yiwen ma yenṭeq-d, s-t-id-iqsed, parce que peut-être j'ai un différend yid-s, donc yeqqar-d awal, ad t-rreɣ ɣef iman-iw nekkini. Non, il faut pas penser comme ça. Mačči hedreɣ-d nekk, la thedreḍ fell-ak. Ma teqqimeḍ gar-ak d yiman-ik, xaṭer aṭas i yesḥesben ad s-qqaren d nekk i d-iqsed demandeur d'emploi, i d-iqsed demandeur d'emploi. Nekkini win ixeddmen pour le projet de la JSK, pour le projet n Crif Mellal, pour moi, c'est pas un demandeur d'emploi. Il travaille, ixeddem, il a donné pour la JSK. Donc après, ma yekcem-it ccek, yekcem-it ccek, mais kina s-tini par ce canal, mačči kečč i neqsed, xas yekcem-ik ccek, xas kkes ccek. Ay qqareɣ Ɛin Neɛǧani, iḍelli xedmen table ronde, ad Racid qqaren c'est fait insulter. Ṣḥab Ɛin Neɛǧani, ṣḥab, asmi tura, les putschistes-nni irkelli, les pages-nni irkelli, aɣli-d deg-neɣ. Ḥaca nekkni i yellan daxel. Ḥaca nekkni i yellan daxel live-nni, anda k-id-intervenir Ben Ɛebdi. Yiwen ur d-yuli ara, ad k-id-nuli nekkni, il va se faire insulter, acu. Ay, terra tmara nekkini, à 40 ans, nekkini i d-yergem urgaz, twacult-iw s uxxam-iw, nekk i d-yergem, i d-yergem s tmeṭṭut, i d-yergem yiwen, même pas yeswa ara. Parce que quand dans une autre vie, yezmer lḥal, ur s-d-yettaḥ ara même pas lweqt ad qqimeɣ ad d-beddeɣ yid-sen. Parce qu'on se respecte, nettqadar iman-nneɣ, nettqadar lɣaci. Nekkni jamais, nekkni ur d-yetteffeɣ ara lhedra ixeṣren seg uqenfuc-nneɣ. Nekkni ur nessexṣar ara lɣaci s tyemmatin-nsen. Lukan akini bɣan ad xerẓen, bɣan ad xerren, amek i d-nna tura, tebwaṭ, Bɣan ad ɣ-ssufɣen si le combat, umbeɛd seg wacu bɣan ad ɣ-ssufɣen si le combat, walan belli nekkni on est armé, nettak-d tiktiwin, nettak-d des arguments, seg dinna xedmen-d live, qqaren wigad-agi-nni bɣan ad récupérer le CSA, bɣan ad récupérer l'augmentation de capital, parce que les supporters de la JSK, d waki d uɣbel, d waki d ṣṣeḥ. Donc, wigad-nni ad aɣ-d-regmen sina, donc en plus, même wagi-nneɣ ad nettemyergam. Non, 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 non. Ilaq maintenant, il faut qu'on passe, amek i d-tenna tura, il faut qu'on passe au travail. Ilaq ad nekkes taki seg uqerru-nneɣ, comme quoi sɛiɣ problème akked wa. Nina d-uṭakin-aɣ-d s wac, kecmen-aɣ-d, rẓan-aɣ daxel. En plus de ça, truḥ ttmaskin s les autres tickets. Nekkni nniɣ-asen-d, je suis algérien, je suis fier. Win i s-d-yehwan, ḥseb win i s-d-yehwan. Je n'ai rien à cirer, je suis pas là pour plaire à personne, hein. Je suis pas là pour plaire à personne, hein. Ur d-usiɣ ara bac ad s-inin, ah, Muḥend At Yiraten, iḥqer bnadem. Non, ur d-usiɣ ara bac ad yi-d-inin nekk d argaz lɛali neɣ d acu. Nekkini ẓriɣ laṣel-iw d acu-yi, nekkini ma nniɣ-d d Azzayri, je m'en fous des autres, ce qu'ils vont penser. Ma d-iniɣ nekkini je suis un Kabyle, je m'en fous des personnes qui, acu ara xemmen fell-i. Ẓriɣ yiwet lḥaǧa, nekkni s leqdic-agi-nneɣ, ma dduɣ à la JSK s amkan-nneɣ, nekkni nessupprimi les comptes-agi-nneɣ, a Dda Racid, au bout de 15 jours, ad ttun comme quoi, il y a Dda Racid, il y a Dda Muḥend, il y a Dda Rikos, il y a Dda Farid, il y a Dda Murad, il y a Dda, les personnes i ixeddmen ɣef la JSK. Llan d'autres personnes i ixeddmen dans l'ombre. Peut-être nekkni ad nesban-d udem-nneɣ, llan des personnes i ixeddmen, mais au bout de 15 jours, ad ɣ-ttun nekkni, ad ɣ-ttun nekkni a Dda Racid. Mais par contre, ur tettun ara medden comme quoi la JSK, tella une catégorie de personnes i d-yusan pour l'intérêt de la JSK, yerna-asen-d as-inin lɣaci. As-inin anda llan warrac-nni akk i inuḍḥen mi d-tuɣal la JSK s amkan-is. Parce que ur ɣ-d-ttafen ara ad ndawar dinna am iẓerbuḍen, ad nettnadi talqemt, ad nettnadi ansi ad nečč. Non. Nekkni l'intérêt-nneɣ newweḍ-it, d l'identité-nneɣ, d tamurt-nneɣ, et puis wigad-agi-nni ur nefki ara afus. Nekkni qqar a Dda Racid ad aɣ-ttun. Yerna cfu-k-id lhedra-agi i k-d-nniɣ, nekkni il faut continuer notre combat, mi d-tuɣal la JSK s amkan-is, nekkni ad twaliḍ amek ara nejbed iman, mačči nejbed iman-nneɣ. Déjà, c'est le temps après, ur nettu ara lweqt, ad d-nsal akka di les lives-agi, parce que dayen kullec la leḥḥu sur des roulettes. Nekkni nuɣal kan s amkan, ad nwali JSK, ma nusa ar tmurt, ad nruḥ à la boutique, ad naɣ les t-shirts-nni la JSK, ad naɣ les produits la JSK, ad nruḥ daki ma atmaten-nneɣ, l'Amicale, ma leḥwaǧ-nneɣ, ma yella wacu yellan, atan ad nemyawal yid-sen. Kul yiwen s ccɣel-is, même nekkni nesɛa la vie-nneɣ personnelle, la vie-nneɣ professionnelle, on est engagé dans d'autres associations et tout, la nettɛawan kan. D tifktin i d-nettak kan par amour à ce club. Nekkni nenna-yas le club-agi, a Dda Racid, ad s-nefk, mačči netta ad ɣ-d-ifken. C'est juste ça qu'il faut se dire. Ilaq d waki ad nekcem s aqerru-nneɣ, d taki d l'idée ad nekcem s aqerru-nneɣ. Akked mačči, ma yella yiwen, ma akka i k-d-yenna, ma iban-d urgaz gar-aneɣ, am akken mačči nneɣ. Ilaq ara nettemyaṭaki gar-aneɣ, nxeddem les obstacles. Ruḥ tmuqel les lives-nsen, ma la xeddmen seg dinna, la page-nsen Zigo, xedmen-d, ur supprimer ara une personne qui xeddmen akked, qui utilise de la vulgarité, a Dda Racid, ḥeqq Rebbi, c'est vraiment malheureux quand tu vois de ce genre de personnes. Am tfamit a Samir Ǧeddid akini, on est là en famille, on n'utilise pas ce terme-là. La tlawin, llan yergazen, llan warrac imecṭaḥ. C'est pas l'image ara d-tefkeḍ. Si t'es un adolescent, ruḥ ad tleɛbeḍ keččini, ruḥ ad tleɛbeḍ, aql-ik akked yergazen, akked tlawin, akked dakken. N'utilise pas les termes akini. Ah, c'est bon, atan xedmeɣ-as un coup de... Eh, mais d akka d-teqqareḍ a Dda Racid, tu vois, taqbaylit ur teqbiḥ ara, taqbaylit zeddiget, taqbaylit d laṣel. Ilaq ara tt-nettu takka ay atmaten. Mačči, xas des termes ur ilaq ara, atni lɣaci akka ttwalin, est-ce que tebɣiḍ les termes-agi, déjà utilisez les photos-nwen, alit-d akka s udmawen-nwen, init-d ayen i wen-d-yehwan, critiquez, y a pas de problème, wala ad neqqim, y a pas de souci. Ini-d ayen i k-d-yehwan, ad ak-in-smeḥseɣ. Mais init-d kan s teqbaylit. Init-d s teqbaylit, taqbaylit ur ɣ-tṛebba ara nreggem, taqbaylit ur ɣ-tṛebba ara nessexṣar, taqbaylit ur ɣ-tṛebba ara nesseḥfeḍ nnmima. Qqaren-ak at zik ur ḥemmleɣ gma, ur ḥemmleɣ wa t-iwten, tura neqqar nekkni ḥemmleɣ gma, ur ḥemmleɣ wa t-iwten. Nekkni, on appelle à l'union. On est des rassembleurs, on n'est pas des diviseurs. Ouais. Donc, tura ay atmaten, mettons nos égos de côté, uɣalet-d s annar, occupons annar. Parce que tura, yerna ad k-d-iniɣ, a Dda Racid, c'est un coup médiatique i xedmen. Ils ont réussi leur coup. Ils ont fait leur coup médiatique. Nekkni nettemyasa gar-aneɣ. Ils ont réussi leur coup. Zeɛma ruḥen ɣer la wilaya. Ilaq ad d-inin acu hedren di la wilaya-nni. Parce que neẓra belli daxel la wilaya-nni meslayen-asen-d ɣef l'augmentation du capital, comme beaucoup de choses. Neẓra belli ḍeqqren-asen juste ɣas waḥed 6 milliards, tuc ara sɛeddin aggur neɣ acu. Neẓra belli ils ont utilisé un coup de force i bac akken ad d-awin idrimen, ad débloquin idrimen-nni i yellan s tura d la CAF, plus les droits télé-nni, plus idrimen-nni, la Coupe de la Ligue, la 21 neɣ 30 milliards ad ẓran nekkini. Donc, bɣan ad d-awin idrimen akka irkelli. Tella page, acḥal ay ulac-iten, Acḥal i kullec yid-neɣ uɣalen-d akk ɣer live. Ass-agi live, uɣalen-d ɣer live, uɣalen-d akk ɣer le terrain. Donc nekkni, c'est le moment, aytmaten, ad noccuper le terrain. Yerna ur d-nniɣ tani une publication qui tourne, ad aɣ-d-awin les bus daɣen seg winnat, i bac akken ad acaren le stade. Parce que neẓra belli imesdurar iqbayliyen iḥurriyen, ils sont contre. Win qui se sent réellement d aqbayli, ils se sent réellement d azzayri, imawlan-is d imjuhad, ḥurben ɣef tmurt-agi irkelli. En plus, qui se sent vraiment d aqbayli, wallah ma iṣubb Dda Racid ad yekcem ɣer ɣur-s. C'est même pas la peine ad as-d-ssiwleɣ, c'est même pas la peine ad as-d-ssiwleɣ, sinon ad boycotter. Parce que une personne qui se sent d aqbayli, ur ikeččem ara. Cubaɣ kra n yemdanen, am tmest n iɣiɣden, yebdan ttenfufuden, ɣer tegmat ad tt-snegren. Ay aḥeddad n At Yanni, xdem-iyi-d sin yebzimen, limenni a JSK, icreb waggur d-ilulen, bɣiɣ d aggus d lfeṭṭa, i tarwa-m ad mlilen, La Muḥend n At Yiraten, a mmi-s n tsedda ɣlayen, fell-ak i nettkel ass-a, a ɣ-teɣbuḍ lsiyasa, fell-ak i nettkel ass-a, a ɣ-teɣbuḍ lsiyasa.